بسم الله الرحمن الرحيم. السادة الحضور الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، ونسأل الله تعالى أن يقبل منكم صالح الأعمال في هذه الليلة المباركة. محاضرتنا لهذا اليوم ضمن برنامج العلمي لكلية الطب البيطري هي بعنوان Neutrophils are mediators of metastatic prostate cancer progression in bone. يلقيها المدرس الدكتور مسار السامرائي التابع إلى Unit of Zoonotic Diseases Research. نتمنى التوفيق للجميع، ويتفضل الدكتور مسار السامرائي بإلقاء المحاضرة، وشكرا جزيلا لجميع الحضور. السلام عليكم. عليكم السلام. دكتور جبار، افتح الكاميرا او just like بس الصوت؟ ما يحتاج، بس الصوت. Okay. Should I start? Okay. Okay. السلام عليكم. رمضان كريم عليكم ان شاء الله. طبعا في بداية يعني my talk I would like to thank my dean Dr. Jabbar to give me this opportunity to talk about role of neutrophil in prostate cancer. So خليني احكي عن نفسي بالبداية قبل لا ادخل المحاضرة. انا اخوكم مسار ابراهيم، PhD in molecular genetic of cancer research. طبعا حصلت هذا من NICR، Northern Institute for Cancer Research، Newcastle University، UK. عضو الجمعية البريطانية لأبحاث السرطان، وحصلت عليها سنة 2016 نتيجة بحث شاركت به مؤتمر. عضو الجمعية الأوروبية لأبحاث السرطان، سبب شاركت بمؤتمر سنة 2016. وعضو الجمعية الأمريكية لأبحاث السرطان نتيجة مشاركتي في بحث like role of SGK1 in enzalutamide resistant patient بال 2017. عضو جمعية Society of Leukocyte Biology and Metastasis Research Society. So outline of my talk today, it would be like, what is the cancer? So I'm gonna start with the very basic, then I'll go to the more deep and deep molecularly of like cancer and prostate cancer specifically. So I'm gonna talk about prostate gland and prostate cancer. Also, I'm gonna talk about castrated resistant prostate cancer phenotype. I'm gonna highlight it of progression of prostate cancer. I'm gonna talk about mechanism of the prostate gland. I'm gonna highlight it and talk more in the mechanism of the resistance to androgen deprivation therapy, ADT, and the role of neutrophil in cancer metastasis. Also, I'm gonna talk about neutrophil localization in metastasis, prostate cancer, and the role of the prostate cancer in neutrophil oxidative burst and the net release or netosis, and how neutrophil regulate prostate cancer growth in vitro. Also, I'm gonna talk about mechanism of the neutrophil to mediate growth of the bone metastasis, and the role of the STAT5 A and B isoforms in remodeling the metastatic prostate cancer niche, which is my part and participate in this paper. So let me tell you about cancer in general. So cancer is a disease result from uncontrolled cell proliferation. It initiates when normal cells evolve into the neoplastic phenotype by acquisition a certain trait that promote them become tumorigenic and eventually malignant. So يعني أنا راح أتحدث يعني بالعربي وبالإنجليزي حتى يكون أفضل، يعني أسهل للجميع أيضا، يعني حتى نتناقش. ورجاء أي واحد عنده سؤال خليه يسألني، stop me if anything he can like understand it. أنا أشرح الموضوع. ف there is hallmarks of the cancer. So first one is self-sufficient to growth signaling. So it has been shown that cancer, it can be self-sufficient depending on the signal itself. يعني call it autocrine activation. يعني هي خلية سرطانية هي نفسها تفرز ال ligand ونفسها اللي هي تحفز نفسها regardless of the any signaling or systemic like signaling. Another hallmark is aberrant alternative splicing. So حضراتكم تعرفون انه ال genes, like it has like any genes, and when you like translate to the mRNA, it has splice variant. لقى بعض البحوث او كثير من البحوث لقوا انه alternative splicing play role in the metastasis, sorry، يعني develop a prostate cancer and the cancer and prostate cancer in specifically, like لقوا انه يعني انه high splice variants, like for example androgen receptor has like truncated like splice variants that can activate it without signaling. So يعني it has been a lot of research about the role of splice variant. Ability of evade apoptosis. طبعا هاي واحده من اهم الامور او ال hallmark of cancer، انه evade of apoptosis signaling. حضراتكم تعرفون انه اكو cell cycling. بال cell cycling we have checkpoint، مثل سيطره، خلينا نقول السيطره، عندنا يعني guard, we call them like protein guard, like which is like protect the cells from be like prevent the cells, sorry, to process the cell cycle if there is any genomic instability. فترسلها هاي ال checkpoint، ترسلها لل apoptosis. الخليه السرطانيه ما تستجيب ل يعني هاي ال signaling نتيجه اسباب كثيره. يعني طبعا another one, insensitive to the growth inhibitory signal. حضراتكم تعرفون يعني اكو عندنا يعني اكو tumor suppressor genes which has a role to like stop any growth signaling, like prevent، مثل PTEN. I'm going to talk about it in more detail in the other slides. Ability of sustain angiogenesis, which is يعني اكو قدرة على الخلية السرطانية انه يعني تخلق، خلينا نقول، اوعية دموية حتى تغذي النسيج السرطاني. Limitless replicative potential. So وتظل الخلية السرطانية لها قدرة على DNA replication, which is in the S phase DNA replication, which is help them to like that's when cell cycle. Invade tissue and metastasis. يعني اكو طبعا بهذا الموضوع اكو كثير من الابحاث وكثير من الدراسات على انه يعني شنو قدره الخليه السرطانيه انه تنتقل الى غير عضو، مع انه يعني هي يعني تنشا في مكان معين، ليش تروح الى خليه؟ ليش تروح الى هذا المكان؟ وشلون تروح؟ حضراتكم تعرفون معظم الخلايا السرطانيه وال solid tumor هو epithelial cells. يعني epithelial cell has no ability يعني يروح يفتر بال circulation. فلقوا انه اكو phenotype تصير بالخليه. اسمها يعني EMT، epithelial mesenchymal transmission. بالضبط، epithelial mesenchymal، انه الخلية ال epithelial تتحول الى mesenchymal وبعدين يصير بها detached from other cancer cells وتروح تفتر بال circulation وبعدين تروح للاماكن المفضله. كل cancer اكو اماكن يعني خاصة تروح به لل metastasis. ال prostate cancer بالخصوص يروح عادة لل bone، فيصير bone metastasis، وانا I'm gonna talk about this like deeply in this presentation. Other hallmark of cancer, inflammation. So inflammation and evade immune system. So here I'm gonna like emphasize on both this side of hallmark of cancer. زين، ليش ال inflammation يسوون cancer؟ يعني معظم الدراسات والبحوث الان انه حاليا انه ال inflammation هو السبب الرئيسي لل cancer، لانه ال immunity like has a role even in developed cancer. I'm gonna talk about this deeply and I would like explain more deeply like in the next slide. Genome instability, it means like a mutation, insertion, fusion genes, like مثل AML، مثل leukemia، يصير بيها fusion genes فالخلية السرطانية لها قدرة على ال proliferation. Dysregulation and metabolism أيضا واحدة من ال hallmark of the cancer. So let me tell you about prostate gland. Prostate gland, as we can see, is an organ belong to the male reproductive system. Is responsible of secrete milky alkaline fluid, contain nutrient material for spermatozoa and maintain their viability and motility. هذا ال fluid, it contain prostate specific antigen, PSA. هذا ال PSA is like هو marker for prostate gland activity، فيستخدمون الاطباء حتى يشوفون يعني متى تقدم المرض وحتى العلاج، كيفية الاستجابة للعلاج، فهو يعني ال PSA. However, ال PSA is not enough for prostate biomarker، لانه ال PSA, it's been found is regulate other factors than like androgen receptor. So what is prostate cancer? Prostate cancer is the second most frequently diagnosed cancer in men. يعني هو حضراتكم تعرفون انه prostate فقط في ال men، فهو اكثر شيء يعني most frequently بعد ال lung cancer في ال male. It been observed like Afro-Caribbean وال Black American يعني man experience the highest prostate cancer mortality in the world. المشكلة هذا الجين، يعني ال black people يطورون المرض بصورة كلش سريعه، وال life expectancy مالتهم كلش قليله ويموتون بسرعه. ما حد يعرف شنو السبب. اكو هواية بيها يعني نظريات، واحدة من النظرية انه حضراتكم تعرفون اكو شيء اسمه CpG island. هذا sequencing موجود بال DNA. هذا ال sequencing اذا موجود بال DNA من عادة يصير بال encoding region، بس من يصير بال coding region هذا regulate like gene expression. لقوا انه بهذول يعني بال black، اصحاب البشرة السوداء، لقوا انه اكو هذا ال sequencing shorter، يعني له قدره على انه regulate gene اللي هو androgen receptor اللي يسيطر على عملية ال growth of prostate cancer. Luckily، يعني احنا lucky، ال Asian men have lowest mortality rate of prostate cancer. Maybe food, maybe environment. ماكو mutation مثل مال black African، هواية اشياء يعني. بس حاليا يعني هسه اكو دراسات جدا معمقة لمعرفة ليش اصحاب البشرة السوداء يطورون المرض بصورة سريعة ويموتون يعني اسرع من يعني البشرة البيضاء وال Asian يعني اقل يعني affected. So prostate cancer, as you can see, oh, sorry. A prostate cancer is responsible of 28% of the cancer diagnosed and 10% of cancer and death in man, as you can see here. Can you see my pointer? Yeah. And well, estimated death, it's occur after the lung، يعني نسبة الإصابة، estimated death. Historically، هذا الموضوع شوي انه البحوث او الادلة ال histological evidence، يعني لقوا انه 30% من الرجال اللي اكثر من عمر 50% قد يعني عندهم prostate cancer. هاي دراسة يعني. والمشكلة شنو؟ بس luckily، يعني الشيء الجيد بال prostate cancer هو جدا بطيء. يعني ال prostate cancer من يبدي قد يحتاج 10 الى حتى 30 سنة يلا يظهر علامات به، فهو جدا بطيء. حتى يقولون مرات، يعني الاطباء يضحكون، يقولون انه المريض ال prostate cancer قد يموت بال chemotherapy more than the cancer itself، لانه هو بطيء يعني. طبعا اذا تلاحظون هاي يعني هذا ال age of diagnosis، يعني يبدي من عمر 20، 24، 39، 44، يبدي يصعد نتيجه، يعني كل ما تزيد العمر كل ما تزيد نسبه الاصابه. يعني اكو يعني 65% of the people who aged 65 diagnosed with it، يعني اكثر من 6، يعني اكثر. وبعمر 70 تزيد نسبه الاصابه، وبعمر 100 تزيد. بس هنا يعني تدرون يعني هيك اعمار كبيرة يصير نسبه، يعني خلينا نقول mortality اكثر. فهو مرض يعني مرتبط بالعمر، خلينا نقول كل ما يزيد العمر كل ما يزيد نسبه الاصابه. So شنو العلاج؟ العلاج اللي يستخدم اللي هو ADT، اللي هو شنو؟ اللي هو طبعا هو system، يعني خلينا نقول therapeutic protocol اسمه androgen depleted therapy. Androgen يعني نلغي الاندروجين، لانه ال prostate gland هي تعتمد على الاندروجين بالنمو مالتها. فراح اشرح بال slide الثاني more in details. So ADT is a standard therapy for prostate cancer. اما surgical، انه remove the testicle، وهذا كان قبل يعني 20 او 30 سنه، والموضوع كان يعني كلش مؤلم وبيه هواية اثار جانبيه. حاليا هسه اكو chemical castration، اكو يعني drug، I'm gonna يعني راح اشرح به اكثر تفصيلا. Drug هذا يسوي chemical castration، يمنع عنا حتى ال androgen binding او activate prostate. المشكلة ان however، يعني هذا ال ADT اللي هو العلاج البروتوكول، however, patient eventually develop a phenotype, we call it castrated resistant prostate cancer. ما بين من 1 الى 3 سنوات، بعد 3 سنوات يطورون مقاومة ضد هذا العلاج. ومن تتطور المشكلة انه يعني اكثر من 80 الى 70% من ال advanced stage of prostate cancer يتحول لل bone metastasis. يعني the first site for metastasis هو ال bone، وما نعرف ليش. بس اكو راح اتحدث اكثر بالموضوع. زين. ال bone metastasis من يصير؟ راح يصير bone pain, decreased hematopoiesis, malignant hyperkalemia and even anemia لل patient. So let me tell you development and the progression of prostate cancer. اول ما يبدي طبعا حسب أو يعني ال prostate gland بصراحه هي يعني it has this epithelial cells with lumen and this basal cells, and somehow it's من تتحول الى prostatic interstitial neoplasm. هذا الموضوع هو عمليه بدايه بدء السرطان ال prostate cancer. من تصير هاي العمليه ال PIN راح يتحول الى invasion carcinoma, which is lose of basal lumina. Then after a while it developed to metastasis. وبهالموضوع راح يصير androgen independent، يعني حتى لو قطعنا الاندروجين بعد ما هاي الخلايا بعد ما يعني ما راح تحتاج ال androgen, it's been independent. زين، من هاي العمليه نلاحظ هوايه of genomic abnormalities، وهوايه دراسات وكثير من الابحاث خلال على مدى 40 سنه في هذا المجال في prostate cancer لقوا هوايه امور يعني او genetic abnormalities، مثل لقوا PSA وال androgen receptor is going up، يعني اكثر، يعني تزيد في ال expression وال functionality. لقوا ال PTEN، ال PTEN هذا tumor suppressor gene loss. هذا tumor suppressor gene موجود، يعني يمنع ال PI، ما اعرف اللي يعرفون بال cell signaling راح يعرفون بهالموضوع، انه PIPN، العفو، ال PTEN يمنع ال PIP 1 to convert to PIP2، وهذا الموضوع هو يعني يقطع ال cell signaling. هذا طبعا بالامور بالطبيعي، بس بال cancer PTEN lost، فمن يعني ما راح function يعني بصوره طبيعيه. ايضا نلاحظ TMPRSS ERG fusion، انه طبعا هذا ال fusion هو بدايه مرحله ال prostate cancer، بس هل هو هذا ال fusion؟ ال fusion طبعا ال genetic يعرفون انه ال fusion هو احد علامات ال mutation، ال fusion، insertion يعني mutation، deletion. ف fusion، من يصير fusion between two genes، هذا احد اسباب او احد البدايات علامات ال prostate cancer. وهذا ال mutation من يصير راح تبدي هوايه امور، بس هل هو وحده كافي لنشوء ال prostate cancer؟ No، مو هذا وحده كافي. Also لقوا ال P27 واحد، هذا P27 هو واحد من البروتينات اللي تحدثت عنه، هو checkpoint بال cell cycle. هذا P10 هذا من يشوف instability يرسل الخليه لل apoptosis، بس بال prostate cancer لقوا انه P27 is not working efficiently. طبعا اكيد BCL2 oncogene، oncoprotein. BCL2 هذا يعني واحد من البروتينات اللي يدخل في عمليه ال DNA repair pathway، ومعظم الناس اللي عندهم mutation بهذا الموضوع يطورون cancer. فاذا تلاحظون مثلا اكو عوائل يصير مثلا عمه يصير عنده cancer، اخوه هم cancer، فاكو مرات عائله كامله يصير بها cancer، ما حد يعرف. طبعا بالعراق احنا شويه صعبه هالموضوع، فبالدول الاوروبيه انه يسوون genetic test يشوفون انه اكو mutation عاده بهذا ال BCL2، وانجلينا جولي الممثله المعروفه لقوا انه عندها mutation. فهذا من يصير هذا mutation breast cancer عند النساء، وبالرجال يصير prostate cancer، يعني بس مو specific يعني، ف ياخذون احتياطات. P53 mutations. طبعا P53 مئات والاف البحوث عليه، انه P53 هذا يسموه the guard of the cells، يعني الحارس الشخصي مالت الخليه. في حال انه الخلية بيها اي مشكله، سواء genome instability، mutation، fusion، insertion، deletion، هذا الجين راح يتاكتف ويرسل الخلية لل apoptosis. بس لقوا انه معظم ال patient with prostate cancer عندهم mutation. بس سؤال، هل هو كافي؟ لا، هو مو كافي. المشكلة شنو؟ انه بال cancer هو عمليه، هو نسميه يعني بالعلم heterogeneous، يعني هو مو one factor، million of factors، يعني هواية factors. وهذا الحد so far هذا البحوث، بس اكو هواية بحوث وهوايه امور يعني جاي نكتشفها بصراحه. زين، what the mechanism of prostate cancer؟ هسه حاليا ما نقدر نفهم ال cancer اذا ما نفهم ال mechanism، شلون راح تصير على المستوى الخليه. طبعا التستوستيرون اللي هو ينفرز من ال testis، بس ينفرز بنسبة 55%، no، 95، sorry، يعني بنسبة 95% تنفرز من ال testis، 5% ينفرز من ال adrenal. لكن لهذا ال surgery مو يعني وحدها مو يعني مفيدة بال cancer، يعني هو حتى اذا يعني شلنا ال testis مو كافي، لان still there is testosterone from ال adrenal. فلهذا صار انه حاجة انه نسوي اللي هو chemical castration. التستوستيرون من بال systemic من ينفرز بال circulation هو binding with the sex hormones حتى يصير inactive form. هو inactive form بال circulation، بس من يدخل داخل الخلية يتحول الى dihydrotestosterone بواسطة انزيم is 5 alpha reductase. هذا راح يصير بنسبة 95 الى 100% اقوى من ال test ال inactive form of the testosterone. فطب بالمناسبة اكو حتى علاج انه inhibit ال 5 alpha reductase. فمن يتحول الى DHT راح binding to the ligand binding domain بال androgen receptor. ال androgen receptor هو اللي يسيطر على عملية ال growth وال proliferation وال migration وال survive of prostate cell. الخلية يعني هو يسيطر عليها. فهو عبارة عن we call it cytoplasmic receptor. هو cytoplasmic receptor، هو مو يعني membrane receptor، هو cytoplasmic receptor. فمن يجي ال DHT يقعد على ال ligand binding domain، هو بي يعني C terminal وال N terminal. فمن يقعد عليه راح يسوي heat shock dissociation، يسوي للشيء ال heat shock ما protein، heat shock protein. Heat shock protein when it's bind with the androgen receptor، it's mean an inactive form. فهو ال androgen receptor هو not active if binding to the heat shock protein. But when the DHT binding to the androgen receptor, this called homodimerization and phosphorylation, and then the androgen receptor translocate from cytoplasm to the nucleus and binding to the specific sequencing we called it androgen responsible element. Then راح يصير act as a transcription factor. من يعني هو when is act as a transcription factor is recruit cofactors that's very important in growth, survival and of prostate cancer. واحد من البروتينات اللي هو يسيطر عليه ال androgen receptor اللي هو PSA. فال PSA يستخدموه الاطباء as a biomarker of androgen receptor activity، وبالتالي هو biomarker for prostate cancer. Development, growth, survival. So ال chemical castration اللي هو العلاج اللي شو يسوي؟ انه هو binding instead in DHT، هنا يمنع ال DHT انه يرتبط بال androgen receptor ويمنع انه ال androgen receptor انتقاله من ال cytoplasm لل nucleus. فبهذا العمليه احنا نوقف ال growth, sorry, of prostate cancer. او بالخصوص الاقوى علاج حاليا enzalutamide. Enzalutamide هذا drug approved by FDA بسنه 2012. هذا اقوى علاج حاليا يستخدم في مرضى السرطان، وعلى ما اتصور انه كلش غالي، جدا غالي، واعتقد ما موجود عندنا بالشرق الاوسط، موجود بالدول الاوروبيه ويوصف بس بالحالات جدا متقدمه يعني، وخصوصا ال metastasis يعني، لانه هو جدا powerful ويقعد يعني له قابليه انه binding to androgen receptor بنسبه تقريبا 95 الى 98%. However، هنا المشكله انه المريض يستجيب جدا بصوره رائعه وهائله بالنسبه لل enzalutamide. However، بعد من 4 الى 6 اشهر وقد الى مرات الى سنه يطور 50% من ال patient، مو كلهم، 50% قد انه okay، بس 50% من ال patient يطورون resistancy. بعد هذا العلاج ما يفيدهم، يطورون resistancy، وال resistancy يصير so aggressive ويتحول الى يعني phenotype we call it castrated resistant prostate cancer. يعني وهالموضوع راح يصير جدا يعني صعب ويعني حاله جدا متقدمه. Any question؟ أنا إذا واحد عنده سؤال أنا حاضر، يعني رجاء وقفوني، أي شيء إذا ما مفهوم رجاء وقفوني أشرح أكثر. العفو دكتور مسار، احنا متفقين ضمن سياقات عملنا ان يكون الاسئله في اخر، بعد انتهاء المحاضره. ماشي دكتور، ماشي، اسف. يعني شكرا جزيلا، شكرا. الشيء ما واضح يعني انا مستعد للتوضيح. So what the mechanism of the resistance؟ ليش ال patient يطور resistance لل androgen يعني depleting therapy؟ يعني لحد الان، لحد الشهر، يعني لحد يعني الشهر الفات، هاي كل ال theory اللي انا راح اشرح، ال theory اللي ليش انه يطورون resistancy. طبعا هذا الموضوع صار اكثر يعني من 15 سنه انه يدرسون بصوره معمقه ليش جاي يصير. فاكو خمس نظريات وخمس في عمليه تفسير ليش يطورون resistancy، وكل نظريه لها مئات من البحوث والجروبات في انحاء العالم يدرسوا. واحده من النظريات انه hypersensitivity of androgen receptor، فانه نتيجه انه يصير androgen amplification of the gene فيصير high sensitivity. فحتى لو قطعنا من التستيرون، قلنا حتى اي نسبه جدا ضئيله، راح activate ال androgen receptor وبعدين يروح translocate from cytoplasm to the nucleus and act on transcription factor. واحدة من النظريات تقول انه DHT لقوه انه يزيد في داخل الخليه اللي بيها بروستيت، اللي prostate cancer، والسبب طبعا maybe يعني خلينا نقول compensatory mechanism. واحدة another يعني. theory, it's alternative splice variants of androgen receptor. لقوا انه اكو سبع انواع of splice variant لل androgen receptor. فلقوا اكو واحد من عندهم اللي هو truncated androgen ligand binding domain، اللي هو يقعد عليه ال DHT حتى يكتبه. هذا ما موجود اصلا. مع هذا انه هو still active و still act at androgen receptor. فهو من هذا الموضوع، even اذا قطعنا الاندروجين هو still active. واحدة من النظريات انه يقول اكو mutation بال androgen receptor، ف other steroid like progesterone or oxytocin activate androgen receptor. زين، هاي mutation specifically in the ligand binding domain ومعروفه، واكو ادويه، مع الاسف انه اكو ادوية تسوي هذه ال mutation. فاكو دراسة لقوا انه هذا ال enzalutamide اللي قلت لكم عليه سابقا انه يسوي mutation ونسميها F876L. هاي mutation موجودة بال ligand binding domain، هاي تخلي تستخدم ال enzalutamide نفسه حتى تستخدم من like antagonist to agonists، يعني تستخدمه في عمل انه تستخدم من كان هو antagonist راح يتحول الى agonist. فخليها، ولهذا يعني من قلت لكم بالبداية انه شرحت انه خليه السرطانية هي evolve، هي عملية تطوريه، يعني والمشكلة احنا جاي نساعد بعملية ال natural selection. احنا جاي نختار هاي الخلايا نتيجة الاستخدام الخاطئ maybe، او لانه بعدنا احنا ما انه full understand of the cancer. فالخليه، بعض العلماء يقولون احنا يعني natural selection يصير بيها و survive، ومن يصير هاي survive يصير so aggressive، اي علاجات ما جاي يفيد بيها. واحدة من النظريات انه receptor tyrosine kinase act high expressed، بعدين then activate AKT and MAP kinase pathway independent of androgen. يعني حتى بعد ما نحتاج الاندروجين، انه هاي cell signaling يصير ب activation regardless of androgen ويسيطر على الخلية السرطانيه، ال prostate cancer بالخصوص. واني طبعا بهاي ال PhD مالتي كان بالخصوص هاي I was like testing this theory. وجدنا هواية امور، يعني مثلا AKT لقيته كلش عالي بالخلايا اللي نعالجها بال enzalutamide. زين، هسه اخر 10 سنوات، لا، ال10 سنوات اللي فاتت ولحد هاي اللحظه، يعني قبل هاي ال10 سنوات كان كل التركيز على ال cancer research، على ال cancer itself، بس يعني بدت عملية التوجه بال immunity. زين، ال immunity، شنو دور ال immunity بالموضوع؟ ونعرف احنا الخلايا، ال immune system has like cells can kill the cancer cells. زين، ليش جاي يصير المشكله؟ ليش جاي يصير؟ ليش الخلايا المناعية ما جاي doesn't take any action؟ Why؟ لهذا هو my talk today. So my talk today is talking about the role of the immunity, specifically in neutrophil. ليش اللي جاي يصير؟ As you can know, or as you know, neutrophil are the most abundant of leukocyte population. It's represented about 50 to 70% of immune system. هي أكثر population هي بال leukocyte، من ضمن ال leukocyte. So like 10 to 11 neutrophils are generated with the bone marrow daily and released into the circulation. وهاي الكمية تزيد اكثر 10 اضعاف في حال يعني اذا صار infection. ف let me tell you like. Background, I know, I'm sure everybody knows that. So when the infection or tissue damage occur, دكتور جبار، جاي يشوف ال pointer مالتي؟ نعم، واضح، نعم، جاي نشوف. واضح؟ نعم. Just to make sure. So when the infection and tissue damage occur, chemokinases اللي هو interleukin 8 وال CXCL5, it's secreted. When it's secreted, this is lead to neutrophil expansion and mobilization from the bone marrow. هذا activated يعني expansion and من bone marrow then to go to the blood circulation, then followed by neutrophils secrete the molecules against the pathogen، منها اللي هو granulase ROS، واللي هو reactive oxygen species, and NETosis, we call neutrophil extracellular trap. زين، النت I'm gonna راح this talk I'm gonna focus on ROS and NETosis. Let me tell you about what is NETosis, what is ROS. NETosis هو DNA، يعني تفرز ال neutrophil حتى مثل شبكه، خلينا نقول، حتى تصيد ال pathogen او تسوي له localization، وبنفس الوقت انه يعني it has toxic effect on the pathogen. ال ROS هو reactive oxygen species، هو oxygen like it does DNA damage لل pathogen. وحتى يعني بس ها ارجع لموضوع ال inflammation. زين، ليش ال inflammation يسوي، ليش هو احد بدايات ال cancer؟ هنا الموضوع بال ROS، لقوا انه ال ROS اللي هو reactive oxygen species، هذا طبعا هاي فد مئات الجروبات عليه وهوايه ناس يشتغلون عليه، لقوا انه ال ROS هذا يسوي DNA damage للخلايا الجسم الثاني، فيسوي mutation. بمعنى شلون؟ يقعد الاكسجين على الجوانين بال DNA ويسوي damage. This will activate DNA repair pathway. The DNA repair pathway, when it's activated، راح شو يسوي؟ راح يقطع nucleotide من يعني extra منا و extra منا من اللي هي mutation، وحتى يتخلص من هذا ال lesion. بس اذا كان ال inflammation بصوره طويله ودائما ROS، دائما ROS ROS، راح يسوي mutation، راح يسوي انه احتمال انه ال DNA pathway ما راح يصير بيه activation، فيصير mutation. من يصير mutation راح تبدا نشوء عمليه ال genome instability، من ضمنها ال fusion اللي قلت لكم عليه بالبدايه، وقد تنشا عمليه السرطان. بس وهو احد اسباب ال aging. طبعا ال aging يعني تقدم العمر. طبعا بحوث بالمئات على علاقه ال ROS بال aging، بالتقدم بالعمر والسرطان. حسب ما تعرفون اخواني، يعني السرطان هو مرتبط بالعمر، فاحنا اذا عالجنا التقدم بالعمر اللي هو aging، احنا نعالج الامراض اللي مرتبطه بالعمر، اللي هو ال cancer والامراض القلب والشرايين وال diabetes و everything. ف everything it's like related with the aging. فهسه اكو علم جديد اسمه aging، وانا كلش interested فيه طبعا لانه له علاقه بال cancer. زين، طبعا as you can يعني طبعا there is conflict data of the role of neutrophil in tumor progression. اكو يعني خلينا نقول ما نعرف شنو ال role مال neutrophil. اخر لا last يعني 5 سنوات neutrophil بعد مو اسمها neutrophil بال cancer. ال neutrophil صار بيها تسميتين، اما N1 neutrophil 1 او neutrophil 2. طبعا هي بعد ماكو neutrophil هيك، يعني هواي اسماء بيها، اكو tumor associated neutrophil، هم راح اقول لكم فيها. ال N1 اللي هو anti tumoral، لها قدره على انه attack the cancer cells. ال N2 لقوا انه لها قابلية على pro tumor، يعني انه لها قابلية على زيادة او خلينا نقول تساهم في عملية تطور ال cancer، وما نعرف شلون. So لقوا انه ال patient ياخذ الدم، ناخذ الدم او يعني الدم اللي ال patient who has prostate cancer، لقوا انه high neutrophil to lymphocyte ratio، انه تزيد نسبه هذا. و also اكو بحوث انه deleting T اللي هو tumor associated neutrophil، اذا لغيناها او خلينا نقول تخلصنا منها، توقف عملية السرطان. فبما بس again يعني اكو سرطانات مفيدة مثلا بال prostate cancer، او بعض السرطانات ما تستجيب. So today, so that's why I'm gonna talk about the paper today. As I mentioned before, recently the existence of a pro-tumoral and anti-tumoral in the tumor microenvironment still debate بالموضوع. هاي واحده. ثانيا، حسب ما تدرون انه حسب ما قلت ذكرت سابقا انه ال prostate cancer اول ما يروح لل bone marrow، وقلنا احنا ال neutrophil هي يعني تشكل من 50 الى 70% من ال population، فاكيد اكو فد يعني رابط بيناتهم. يعني شنو الرابط بالموضوع؟ لهذا هذا ال paper اللي هو talk about the role of neutrophil. فسووا like هاي ال represented picture، this represent it's IF، سووا IF يعني immune fluorescent ال prostate and neutrophil bone marrow of bone metastatic patient. هاي من patient عندهم bone metastatic prostate cancer. صبغوا ال DAPP، احنا نصبغ ال DAPP حتى نصبغ ال nucleus، وصبغوا ال population بال neutrophil elastase حتى نكشف عن ال neutrophil، وصبغوا ال cytokeratin. هذا ال cytokeratin اللي هو يصبغ، هو epithelial marker حتى نصبغ ال cancer. من دمجوهن سوا، حسب ما تلاحظون، هاي ال tumor، هذا T for tumor، N for neutrophil. حسب ما تشوفون انه كان انه ال tumor هو recruiting، recruiting it mean يعني بالعربي اعتقد يعني تجنيد او استدعاء لل neutrophil، زين، بصورة يعني كثيره. زين، هذا الموضوع يعني ادى الى استنتاج انه neutrophil in bone marrow may be localized to the region of the meter، يعني هي موجوده. يعني زين، شنو، زين، بما انه هي موجوده، شنو ال role مالتها؟ طبعا انا يعني حكيت حتى ويا اللي ال technician اللي سوت هاي، تقول هو مثل الجيش، جيشين متقابلين، هذا neutrophil المناعة وهذا ال cancer، واحد متقابل ويا الاخر بس ما حد ياخذ الاكشن. شنو الموضوع؟ ليش متقابلين؟ بس هالموضوع. فهذا لهذا السبب قالوا خلينا نشوف شنو الموضوع، ليش جاي يصير، شنو يعني شنو ال role of ال cancer. زين، سووا، قالوا خلينا نشوف ال migration، يعني هل انه هل ال cancer له قابلية على استدعاء ال neutrophil، خلينا نقول مثل ما هذا شرحت لكم بالبدايه. فسووا migration assay واستخدموا LNCaP، human LNCaP. Human LNCaP هو cell line، هو non poorly metastatic، هو مو metastatic cell. طبعا هي هاي ال LNCaP انعزلت من patient who has prostate cancer، واخذوها من ال lymph node مالته، وظلينا يعني ظلوا العلماء انه ينموها من سنة 1990 لحد هاي اللحظه. ال C42B هاي الخلايا هي bone metastasis model، يعني هي هاي شنو؟ هي derived from the Allen cup. جابوا ال Allen cup، حقنوها بال mice، انتقلت بعدين لل bone، عزلوا هاي الخلايا، فصارت تعبر عن model of metastasis prostate cancer. فسووا ال migration. خلي اشرح لكم بصورة يعني سريعة ومبسطه شلون الالية مالت ال assay هاي. طبعا هاي سويتها انا بال PhD مالتي، انه هذا ال well نخلي بيها الميديا، اللي هي الميديا اللي بيها خليه سرطانيه، يعني نموا خليه سرطانية ويا الميديا، اخذوا الميديا حطوها بال well، and with this insert they like insert a neutrophil. فال neutrophil وهذا ال insert it has membrane يخلي فقط بس ال neutrophil تعبر عنها. فمن تعبرت صبغوها وحسبوها، وحسب ما تلاحظون هذا الموضوع هنا انه ال Allen cup، انه ال neutrophil زادت بصورة significantly نتيجة ال Allen cup وال C42B. ال Allen cup يعني معناها انه الخلية السرطانية لها قابلية على زيادة ال migration of the neutrophil. زين، قالوا خلينا نشوف ال function مالتها شلون، ايش راح يصير بيها. فسووا ال function على شنو تاثير ال cancer عن ال functionality of the neutrophil. So they like they identify oxidative burst، اللي هو انا قلت لكم ال ROS، واحد من so it's a classical neutrophil cytotoxic response against the pathogen. However, in tumor microenvironment, we has been shown to both اما inhibit the tumor or promote the tumor. بس احنا ما نعرف هل انه هو هنا، هل انه suppress or activate the ROS. So حسب ما تلاحظون، هاي ال Allen cup اللي قلت لكم عليها، وهذا ال C42B، الخليه، هاي الخلية السرطانية اللي هي ما تعتبر bone metastasis، وهاي تعتبر bone metastasis. ال RWPE هاي normal epithelial cell، يعني هي prostate normal epithelial cell، هي مو cancer. حسب ما تلاحظون هنا انه ال oxidative burst زادت بصورة significant بال C42B، اللي هو يعبر، يعني يمثل ال bone metastasis prostate cancer more than the epithelial، بمعنى انه الخلية السرطانية زيدت ال oxidative burst of the neutrophil. Next قالوا خلينا نشوف تاثير ال cancer على ال extracellular trap اللي هو قلت لكم عليه ال NETosis. فصبغوا بالصبغه اسمها cytotoxic green، تعطي لون green. فهاي RPMI basal يعني media only، وهاي قلت لكم عليه انه epithelial، normal epithelial prostate، وهاي ال Allen cup، وهاي C42B، وهذا positive control. بال positive control اذا تلاحظون انه هو مو خلايا مدوره، الخلية المدوره هاي negative نعتبرها، انه هاي ما جاي تفرز ال NETosis. بس من تشوفون انه اكو هيك مثل shred هيك او مثل هذا اللي ال NETosis. فجيت اذا تلاحظون انه ال C42B زيد عملية ال NETosis compared to the Allen cup و compared to the epithelium. وسووا quantitative هنا، فلقوا انه C42B induced NETosis significantly compared to the Allen cup و compared to the normal epithelial cell، بمعنى انه نستنتج انه الخلية السرطانية اللي موجودة بال bone، لا، اللي هي تعتبر bone metastasis، activate NETosis and oxidative burst. بس شو يعني شنو تاثيرها؟ هنا سووا. لقوا هنا جابوا، عزلوا، عفوا، عزلوا mouse neutrophil، اخذوا بعملية انه يسوي bone flushing، واكو kit خاص انه يعزل فقط ال neutrophil نتيجة الوكس، يعني biomarker خاص بها. ف سووا، جابوا ال C42B و co-cultured، يعني mixed with neutrophil و ALNCAR mixed with neutrophil. لقوا انه mouse neutrophil لها القابلية على inhibit significantly C42B. زين، بمعنى انه C42B، العفو، بمعنى انه neutrophil لها القابلية على قتل الخلية السرطانيه. زين، بس ليش؟ يعني اكو لها قدره ولها قابليه. زين، واذا تلاحظون شافوا يعني ال caspase activity. ال caspase activity هو يكشف لنا عن ال apoptosis مال الخليه. استخدموا جهاز اسمه IncuCyte. IncuCyte هو مثل live camera يشوف الخلية على مدى مثلا 1.5 ساعة، 6 ساعات، 12 ساعة، 18 ساعة، إلى حد 24 ساعة تقدر. أنا كنت بال PhD مالتي كنت أسوي لمدة أسبوع، بس لأنه neutrophil life like life يعني ال life مالتها فقط 24 ساعة، ف يعني كشفوا. فحسب ما تلاحظون انه ال neutrophil له قدره على انه يزيد ال caspase، بمعنى انه يزيد ال apoptosis مالت الخلية السرطانيه. زين، سووا زين، they here you could see snapshot image from mouse neutrophil، هاي ال mouse neutrophil co-culture the C42B، هاي C42B الخلية السرطانيه. They use Nanolive 3D Explorer image، يعني هذا يعني نوع من انواع الميكروسكوب. As you can see هنا هاي ال NETosis، انه هاي الخلية وهاي ال NETosis، فتفرز ال NETosis في عملية حتى تقلل او reduce the tumor activity. زين، بما انه هم عزلوا ال mouse neutrophil ودمجوها ويا خليه سرطانية انسانيه، السؤال يقول من يقول انه الخلية الانسان او ال neutrophil من المعزوله من الانسان هي نفسها المعزوله من الماوس؟ ف just to validate the هاي experiment they so عزلوا من human neutrophil ودمجوها، لقوا نفس التاثير، بس هاي عزلوها يعني كانه من اصحاء، يعني هذا من شخص ما بي مرض يعني او ما بي يعني cancer. زين، سؤال: هل ان شنو الفرق بين ال mouse neutrophil وال human neutrophil؟ الجواب: ماكو اي فرق، اثنيناتهم نفس الجينوم، نفس التاثير، نفس ال effect. اي، نعم، so هنا سووا، سالوا هسه هذه العملية بال ex vivo. زين، بال animal شنو؟ ايش راح يصير؟ يعني to determine the effect of neutrophil in the prostate tumor bone microenvironment، لان ال microenvironment نريد نشوف ايش جاي يصير بيه، لان بال microenvironment هواي امور راح تتغير. سووا حقنوا luciferase expression C42B، دخلوا luciferase promoter بال C42B وحقنوا intratibially لل mice حتى يصير bone metastasis بال male CSID mice، نوع من انواع ال mice الابيض. بعد 3 days of inoculation، mice were randomized based on bioluminescence. هاي الصبغه ال bioluminescence هو يكشف لنا عن يعني خلينا نقول tumor inoculation او growth. زين، ف حقنوا هاي ال mice بال C42B intratibially، بعدين استخدموا anti Ly6G. هاي anti هذا شو يسوي؟ هذا يسوي depletion لل neutrophil، يعني خلي يتخلص من كل ال neutrophil. فمن تخلصوا من ال neutrophil لقوا انه السرطان يزيد بصورة جدا يعني كبيرة significantly. So معناها انه ال neutrophil الى depletion enhance the growth metastasis. So معناها انه ال neutrophil له قدره على enhance of the bone metastasis، اذا، العفو، اذا depletion. زين، فسووا immunohistochemistry. هاي ال mice اخذوا ال bone وسووا immunohistochemistry حتى يتاكدون من ال finding they find. So when they neutrophil depleted and they use PHH3 as a biomarker for proliferation، هو proliferation biomarker، وال DAPP هو حتى يصبغ ال nucleus، وال cytokeratin اللي مثل ما قلت انه ال epithelial. And when they merge, as you can see، يعني ال tumor proliferation increase when the neutrophil depletion. So in conclusion, neutrophil depletion enhance the tumor proliferation. زين، استخدموا غير cell line. ال cell line اللي السابق كان هو C42B اللي هو يعبر عن bone metastasis، بس سالوا سؤال: how about the LNCaP؟ ال LNCaP اللي هو نعتبرها ال primary stage of the prostate cancer واللي هي ما تعتبر bone metastasis. حقنوا نفس العملية ولقي بال mice وانطوها anti Ly6G اللي هو يسوي depletion باليوم الثالث مثل التجربة السابقه، ما لقوا اي تاثير بالموضوع. فاذا تاثير ال neutrophil اكثر بال C42B more than LNCaP. زين، سووا قالوا نريد نشوف تاثير، شنو تاثير ال cancer بال microenvironment itself على ال neutrophil. فسووا فحقنوا ال LNCaP وال C42B، وبعدين in week 2، week 1، week 2 و week 4 عزلوا ال neutrophil، right؟ وبعدين they mixed with the LNCaP and C42B. بال week 1 يعني we call it tumor associated neutrophil، اللي هو ال neutrophil اللي عاشت ويا الخلية السرطانيه، خلينا نقول ويا السرطان. فعزلوها، بعدين سووا co-culture again with the C42B with LNCaP، لقوا انه بعدها لها تاثير قاتل ضد الخلية السرطانيه. However، بال week 4، as you can see، تفقد قابليتها على قتل الخلية السرطانية اللي هي C42B، بس بعدها بال LNCaP انه نشوفها. So in conclusion, neutrophil depletion is permissive for bone metastasis but not for non-metastatic prostate cancer. زين، ايش قالوا؟ قالوا شنو التاثير، شنو ال signaling، what the signaling being going to be changed if we mix the C42B او ال LNCaP ويا ال neutrophil. فسووا assay we call it pan kinase array. هذا يكشف لنا على كل ال kinases. حسب ما تعرفون اخواني انه ال kinases هي يعني بروتينات كلش مهمة في عملية ال cell signaling. فايش لقوا؟ لقوا هواية kinases changing significantly. حسب ما تشوفون، هذا اللون الاسود هو LNCaP، اللون الاحمر. هي LNCaP ويا ال neutrophil. اللون الاسود C42b هنا، واللون الاحمر هو C42 ويا neutrophil. As you can see، هواية kinases is going down، يعني تغيرت significantly، معناها انه ال neutrophil لها قابلية على تغيير ال cell signaling مالت الخليه. بس شنو يا شلون؟ بهالموضوع بعدهم راح يجاوبون. زين، سووا اكتشفوا اكو شيء مشترك بيناتهم اسمه هذا اذا تشوفوا اسمه STAT 5. STAT 5 هو جي يعني very important gene للخليه السرطانيه، وراح اشرح بالصورة المفصلة عنه. Sorry. فسووا yeah، فعادوا التجربة ويا C42b وال LNCaP وسووها ويا PC3. ال PC3 هذا model of bone metastasis، بس شنو اللي يفرق عن ال C42b؟ يفرق انه ما بي androgen receptor وما بي PSA. اذا تتذكرون، androgen receptor هو ال receptor اللي يسيطر على نمو الخلية السرطانيه. بال PC3 ما موجود. فمن دمجوا ال neutrophil وال PC3 ما لها اي تاثير، فبما معناها انه ال STAT 5 العامل يعني ability to regulate neutrophil. فخلينا اشرح لكم what is STAT 5. So STAT 5 is belong to the STAT family. It has seven membrane, STAT seven membrane, as you can see. STAT 1, 2, 3, 4, 5, 5A and B and 7. The 5A and B, it's highly homologous and around 96% it's like identical. وكلهم هم يشتركون بال يعني ال N terminal وال DNA binding domain بس وال SH2 domain. زين، بس اكو اختلافات بسيطة بال amino acid. لقوا انه ال STAT 5 signaling when it's reduced نتيجة like knockdown, this lead to death to the androgen prostate cancer cells and suppress the tumor growth. And when the overexpressed STAT5 led to an increased proliferation of prostate cancer cells in vitro and in vivo. Also, between 30 to 40% of advanced castrated prostate cancer, the chromosome 17 undergo amplification with STAT5 located in the chromosome 17. فهو طبعا STAT5 هو like transcription factors crucial for viability human cancer cell culture. So هو كلش مهم في عملية يعني نمو وتطور الخلية السرطانية. زين، شنو هو يعني ال role of STAT5 in the androgen receptor؟ So it's when it's occur when the prolactin binding to the prolactin receptor, this cause dimerization and then phosphorylation occur to the JAK2, right? Then JAK2, when it's being phosphorylated, is creating dock site for an SH2 domain in the STAT5. Then this lead to phosphorylation of a STAT5 and then translocate to the ligand binding, translocate to the nucleus and binding to the STAT5 sequencing and act as a transcription factor to regulate genes very important in survival and growth. It has been shown that STAT5 enhance the localization of androgen receptor. فإلى يعني عملية activation androgen receptor. زين، سووا knock down حتى يعرفون تاثير. Biology، يعني بال biology، بال molecular biology، حتى نعرف تاثير جين او بروتين، واحدة من الاثنين: اما knock down او over express the protein. فسووا هنا، سووا موديل، سووا knock down by chemical transformation, then inoculation in the E. coli, then with the heat shock, this could like then in E. coli, then they did max prep حتى isolate the plasmid, then delivered to the PC3 using lipofectamine. Lipofectamine is a vehicle to transduce the cDNA inside this PC3 أو the C42B واللي هو shRNA حتى يسوون knockdown. So حتى سووا STAT5 knockdown، سووا knockdown حسب ما تشوفون ب 3 clones, clone A, C and D. Each clone is targeting different target. اذا يعجبكم يوم من الايام يعني نشرح بصورة مفصلة على ال knockdown، شلون الاداء مالته both sides, siRNA and shRNA. And as you can see, هذا ال empty, this is the empty vector on clone A and C. هذا red, it means it's plasmid. ليش؟ لأنه هذا ال plasmid, it has RFP, is a fluorescent. We can track the cells with knockdown. As you can see, when هنا سووا protein like Western, they direct co-culture neutrophil, human neutrophil, with the LNCaP and C42B. And as you can see, is phospho STAT5 is going down when it's direct co-culture with the neutrophil for both LNCaP and C42B. And when they did knock down the STAT5, the cell, it's more resistant to the killing compared to the control, which is the same PC3. Mean like STAT5 have like ability to regulate neutrophil activity. So, in conclusion, prostate cancer stimulates recruitment of neutrophil, the most abundant immune cell in the bone. Neutrophil heavily infiltrate in the region of prostate tumor and the bone of bone metastatic prostate cancer patient. Bone marrow neutrophil direct induce apoptosis of prostate cancer in vitro and in vivo. Neutrophil depletion in bone metastasis model enhance bone metastatic prostate cancer growth. Neutrophil direct inhibit STAT5 expression in C42B, which is appeared to be necessary for neutrophil-mediated prostate cancer apoptosis. So what's this study suggests? This study suggests that enhancing neutrophil cytotoxicity in bone may be represent the novel therapeutic option for bone metastasis prostate cancer. حتى يعني توجه انه enhance the neutrophil cytotoxicity حتى in order to attack the cancer. So, but the research gap, the tumor associated in the tumor bone microenvironment initiate exhibit characteristics associated with the bone cytotoxic and what, but يعني and somehow functionally altered as the tumor grow via undetermined mechanism. They didn't show what the mechanism, why after 4 weeks, why the neutrophil lose their ability to attack the tumor. Also, they didn't show why the prostate cancer evade neutrophil cytotoxicity, some of them, like PC3. And finally, they didn't show the mechanism of STAT5 that might regulate neutrophil cytotoxicity. And this would be the next step for this group to investigate the role of STAT5 in neutrophil cytotoxicity. And thank you for listening. I'm ready for any question. الو دكتور جبار. Thank you very much. شكرا جزيلا دكتور. شكرا. شكرا، اسمعك. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا على هذه المحاضرة الدسمه. الان نفتح باب المناقشه. اعتقد اللي عجبه يسال، مجرد انه يرفع ايده. عندنا دكتور محمود طه رافع ايده. الو، تسمعني دكتور؟ تفضل تفضل تفضل. يلا، السلام عليكم. شكرا جزيلا دكتور. حقيقة أنا أشكر كلية الطب البيطري جامعة القادسية، أستاذ الدكتور جبار السعدي، على إتاحة هذه الفرصة، وأشكر الدكتور شكرا جزيلا، شكرا. عمل presentation، أعتقد الدكتور مسار السامرائي، على هاي المحاضرة الشيقة. حقيقة عندي تعقيب وسؤال. نعم. التعقيب التالي هو أنه نحن بالعراق، حضرتك كنت بالخارج وأنا كنت بالخارج وأساتذة كثيرين كانوا بالخارج. من نرجع للعراق، نوعية ال work اللي اشتغلناه بالخارج يختلف تماما عن ما موجود بالعراق، زين؟ بالضبط. يعني من نرجع راسا نطوف، كل شيء ماكو، ماكو لا اجهزة لا شيء. ومن هالمكان حقيقة انا اريد اركز انه كل جامعه وكل كليه تنشئ institute متخصص، سواء كان بال biological science او بال engineering science الى اخره. اما كان ما اجي افتح كليات بكذا، اسوي مراكز، لانه الجامعات تقيم على المراكز العلمية اللي بيها. فبالضروري انا اشد على يدين دكتور جبار انه عندكم مركز لل zoonotic disease، وكذلك ممكن انشاء مراكز متقدمة واجيب الاجهزة المتقدمة حتى نكون up to date ويا الناس اللي دا يشتغلون. تعرف بالخارج انت البحث من جاء، ممكن يكون هذا grant من شركة انه تشتغل على فلان موضوع، جاهزة عندهم خطط طويلة بعيدة المدى يشتغلون عليها. نتمنى انه تكون عندنا هكذا خطط حتى نبدي ننشر في مجلات راقيه. السؤال دكتور. حقيقة اني molecular virologist، فعندي معلومات بال how to treat cancer، سواء genetically engineered. ال apoptosis اللي معروف انه neutrophil ما تسوي apoptosis. ال apoptosis فرد mechanism generated by the cell controlled by gene called P53. فحقيقة أنا لحد الآن عندي فد questionable about the role of neutrophil. أنت قلت لي بال bone، أنا آسف ما حضرت المحاضرة من البداية، بس حبيت أعرف أنه لأنه هذا موضوع جدا مهم، وممكن أنه you can detect ال progression مال ال tumor بال bone. شكرا جزيلا دكتور. يا مرحبا. تعقيبا. شكرا جزيلا. قبل لا يتكلم دكتور يسار، الجزء الاول التعقيب انا راح اجاوب عليه، والجزء الثاني السؤال راح يجاوب عليه دكتور مسار. بالنسبة لموضوع مواكبة التطور بالعالم وعدم توفر الامكانات في العراق مقارنة مع العالم، حقيقة الوزارة وحتى احنا ككليات، انا بصفتي عميد كليه، انا دائما اشجع كل من يحصل على تفرغ علمي، والوزارة ايضا عندها هذا الباب، وعندنا اساتذة جاي يروحون تفرغ علمي حتى يواكبون الى ان تتوفر الامكانات المادية والبشريه اللازمة لفتح هكذا مراكز. واحنا وتوجهنا ان شاء الله بالمستقبل راح يكون بهذا الاتجاه. إن شاء الله. وانا احييك على هذه الفكرة وايدك 100% على هذه الفكره، بس احنا قدر الامكان، قدر تعلق الامر بنا، احنا فاتحين باب التفرغ العلمي، وعندنا اساتذة الان متفرغين علميا بالخارج، وممكن انه يكملون مسيرتهم دون انقطاع، والى ان تتوفر الظروف ذيك الساعة راح نكون احنا نواكبهم. شكرا جزيلا. تفضل دكتور مسار، جاوب على السؤال. نعم دكتور، شكرا دكتور جبار، عن جهود جبارة طبعا دكتور جبار، يعني ويساعدنا احنا كلنا، احنا وكنا ولده يعني وكنا طلابه، ونفتخر باستاذنا، ودائما يساعدنا ويدفعنا انه يعني نسوي بحوث ونتعامل ويا البحث العلمي الرصين بالخارج. فالسؤال، يعني ارجع لسؤالك دكتور، انه ال neutrophil يعني بال cancer has يعني two phenotype، يعني هي اما تصير protumoral او تصير anti-tumoral. So بس يعني تعتمد حسب الظروف، تعتمد هواية امور. فبس لقوا انه ال neutrophil هي واحده، يعني بعد مو اسمها neutrophil، اكو شنو تسميتها؟ N1 لو N2 لو tumor associated neutrophil. فهي مو هي يعني هي لها قدره على attack the tumor، وشفت التجارب اللي يعني موجوده، لها قدره بعملية ال ROS، ال NETosis and granulase. بس ال P53 هذا موضوع يختلف. ال P53 بس بالخليه السرطانيه، وال P53 لقوا انه مجرد 20 الى 25% اذا مو 30% من ال patient عندهم mutation، بس اكثر من 70 الى 80% من ال يعني prostate cancer they don't have mutation. There's a lot of يعني factor، من ضمنها يعني amplification، من ضمنها fusion، هواية امور، يعني kinases. بس فال neutrophil اكو يعني بحوث انه قرأت قبل اسبوعين بحث انه ال neutrophil تفرز ال NETosis اللي هو هذا ال DNA، تحمي الخليه السرطانية من ال T cells، فال T cells ما راح attack the tumor cells. اي، فالعملية جدا معقدة وجدا يعني فال neutrophil مو لها يعني دور واحد، لها يعني قد تكون اما تكون يعني pro-tumor، انه تنشط اصلا من ال cancer. ولهذا اذا حتى تلاحظون، اكيد يعني حضرتك بما انت يعني بيولوجي، يعني biology sorry، فانه خصوصا بالكوفيد 19 او انه ال patient هو ما يموت من الفيروس، هو جاي يموت من ال immune. Like crazy, it's like خصوصا يعني فهو destroy everything، يسوي mutation. ولهذا انه كان مثل ما قلت انه بدايات ال cancer هو يعني chronic inflammation. Chronic inflammation هو احد اسباب يعني نشوء ال cancer. شكرا جزيلا. شكرا دكتور. شكرا جزيلا، شكرا دكتور مسار. الحقيقة اذا دكتور جاسم انا يثبتها توصية انه اعاده العمل بنظام الاعارة العلمية كل 4 سنوات، يعني تبدو مثل ما كان معمول بالسبعينات، كل 4 سنوات اعاره اجباريه لكل استاذ في جامعه رصينه. هذه نثبتها كتوصيه. الان اعتقد دكتور جمال رافع ايده. دكتور جمال، اذا معانا دكتور جمال. okay دكتور جمال، تفضل. تفضل دكتور جمال. دكتور جمال تفضل. okay، اذا اكو اي شخص اخر عنده سؤال يفتح المايك ويسال. اذا دكتور جمال جاهز. okay، اي واحد عنده سؤال يفتح المايك ويسال. اعتقد دكتور ميران عنده سؤال، رافع ايده. دكتور ميران. الو، السلام عليكم. وعليكم دكتور، شلون اخبارك؟ عليكم السلام ورحمة الله. دكتور، شكرا دكتور مسار على هذه المحاضرة. حقيقة عندي فقط يعني توضيح او سؤالين. نعم. When you use like double immune, have you used double immunostaining or serial section when you do the immunohistochemistry? You double what? Double what? Sorry, say it again. When you use immunohistochemistry technique, do you use double immunostaining or serial section? What we do is immunofluorescence. So we do like double, and we merge them. You could do this, like you bind, like first you stain the DNA with the DAB, then you stain the neutrophil with the red, then you like stain the cancer cells or epithelial cells in the marker or epithelial cell with the cytokeratin, then you merge them. You could see the double stain. So my question is, use one slide or two slide and merge them? You put, yeah, when you use the double immunostaining, when you use like different primary antibody, did you like mix it and put it in one slide, or you use each one separately? No, one slide. One slide. This would be one slide. In double immunostaining. Yes, double immunostain. Yeah, but The last slide before the conclusion, please. Can you like? Right. This one? No. About you do about talking about the knockout, please. Yeah, that one. Yeah, that one. How do you know this is like the cell? Because if you see empty factor is the same as the signal with the clone A and clone C. How do you recognize or make this clearly for me, please? Right. So empty vector basically is the same plasmid which has RFP, but it has like non-target, not a specific target. It has no targeting. ينطي بس signal، بس ينطينا لون، ما ينطي تأثير على الجين. بينما clone A and C ينطي لون، بس هو shRNA is prevent mRNA to be translated to protein. ونسوي اذا تلاحظ هنا نسوي qPCR to confirm the result with RNA expression. جيت اذا تلاحظ انه clone A C D is down regulated compared to the scramble control. Okay, thank you so much. Thank you very much. Yeah, thank you. شكرا حبيبي دكتور. شكرا حبيبي دكتور. شكرا دكتور ميران. الان اعتقد دكتور جمال ايضا رفع ايده. دكتور جمال. دكتور جمال. دكتور مزاحم. دكتور مزاحم. الو دكتور جبار، تسمعني؟ الو دكتور جبار. دكتور جبار. دكتور جبار تسمعني؟ نسمعك دكتور، سمعك دكتور. اكو مشكلة عند دكتور جبار، ثواني نرجع ان شاء الله. Okay. دكتور مسار، تحب نكمل بين ما يجي دكتور جبار؟ يلا ماشي حبيبي، okay. حاضر. عندك جواب لو تشوف دكتور مزاحم؟ نشوف. لا ما عندي جواب، هاي دكتور مزاحم. تمام. نعم. تفضل دكتور مزاحم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله دكتور، حياك الله. دكتور مسار، بارك الله بك، محاضرة قيمة مهمة. سؤالي بالنسبة للاعتماد على ال percentage من ال neutrophils، طبعا تتأثر بعوامل كثيرة، ممكن تعتبر اي حد ك parameter بالنسبه لل follow up لل prostate cancer. وكذلك اذا ممكن استخدمنا العلاج الاندروجين، خصوصا حاليا دي يستخدمه وفعال، انا حقيقه اتابع كم حاله لاشخاص اعرفهم كان يعني treatable response. هل ممكن نستفاد من التغيير بال percentage مع neutrophils ك indication لل response؟ شكرا جزيلا. يا وسهلا، بس توضيح دكتور، يعني قصدك endogen شنو؟ يعني anti hormonal treatment. Sorry? Hormonal treatment. Hormonal treatment، صح، بالضبط. The treatment يعني هسه اكو بحوث يعني جديدة جاي تقول انه التستوستيرون ك treatment، يعني كهرمون نفسه، لقوا انه له فائدة بال neutrophil. يعني اكو بحوث هسه جديدة انه increase the functionality and increase proliferation، لان androgen receptor هو play very important role in differentiation and proliferation of neutrophil. فهسه البحوث الجديدة يقولون انه مو يعني الاندروجين نفسه هو مهم جدا في عملية ال immunity، مو بس يعني بال immunity بصورة عامه. المشكلة انه الطريقة هسه الحالية بعلاج ال cancer هي طريقه كلاسيكية من سنة 1940. لحد هاي اللحظة هم نفس البروتوكول، حتى بهاي الدول يعني المتقدمة يستخدمون نفس البروتوكول، بس اكو clinical trial حاليا انه يستخدمون هواية علاجات ثانية جديدة اللي هي تستهدف ال kinases، لان ال kinases جدا مهم في ال cancer، يعني مثلا هواية امور AKT، MAP kinase. بس الافضل احنا الافضل منها STAT 5 اللي انا هسه يعني شرحت عنه. اكو يعني الافضل انه برايي ك scientist، يعني افضل شيء انه لازم enhance the immunity وبنفس الوقت انه target the cancer، targeting with the kinases مثل STAT 5 or whatever or AKT. فالموضوع احنا لازم يعني pay attention لل immunity نفس يعني لازم نعطي، المفروض يعني ك scientist انا يعني مو يعني انا، انه نحسن من ال immunity، مو بس احنا نقتل ال cancer. لا، احنا لازم مو بس نقتل ال cancer، احنا لازم نحسن ال immunity، وال immunity in somehow ال cancer جاي يغير من ال immunity، جاي يغير من ال phenotype مالت ال immunity، ال neutrophil، T cells، حتى ال macrophage. ال macrophage بعد ماكو شيء اسمه macrophage، ال macrophage بال cancer، يعني بال macrophage now M1 و M2. اكو M1 تقتل ال cancer واكو M2 اللي ما تقتل ال cancer، بالعكس تزيد من ال cancer. ف مثل ما تفضلت انه المفروض انه يعني نحسن من ال immunity by hormonal treatment وبنفس الوقت target cancer حتى يعني اي okay. Treatment. ان شاء الله. شكرا جزيلا دكتور مسار، بارك الله فيك. ممنون ممنون دكتور، ممنون. شكرا جزيلا دكتور مزاحم. الحقيقة انا اسف، صار عندي قطع بالانترنت وهسه رجعت وياكم. ممنون، شكرا دكتور، بارك الله، جهود مشكوره. لا، العفو العفو. مسار، الله يبارك فيكم، الله يعينكم على الجهد هذا. الله يسلمك الله يسلمك، شكرا جزيلا. اخوان البقية اللي عنده سؤال، الحقيقة انا عندي بس استفسارين، يعني يا ريت فد اجابه سريعه. هي يعني بالنسبة للدكتور مسار، as you mentioned there is a relationship between the level of immunity and incidence of cancer, so in your opinion which type of immunity is important in cancer, all or all of your immunity؟ This is number one. يعني اما يعني هل هنالك نوع معين من ال immunity هي اللي تتغير بحيث تاثر، لو كل انواع ال immunity؟ هذا النوع السؤال الاول. السؤال الثاني، new information، هل ممكن انه نستخدم ال gene therapy protocol can be used to decrease the incidence of cancer؟ هل هنالك بحوث بهذا المجال؟ واخير شيء، انه انت اشرت الى انه ال androgen deleting can be used for treatment of prostate cancer. My question is high level of androgen can induce prostate cancer in intact person؟ نعم. شكرا جزيلا. أسئلة جدا رائعة، ويعني دكتور وأشكرك عليها. بالنسبة للسؤال الاول، انه لقوا انه ال cancer بال microenvironment بال cancer انه يغير من ال immune phenotype، like يغير من function مال بصورة function of immune cell. حاليا معظم البحوث جاي تركز على ال neutrophil وال T cells وال macrophage. ال T cells، وطبعا تختلف من cancer الى cancer. مثلا بال T cells، بال acute myeloid leukemia او اللمفوما، لها قدره على يعني تفقد قدرتها، اللي يعني لقوا انه ال percentage مال السي دي 8 على السي دي 4 تختلف وتقل نتيجة يعني ال AML. بال pancreatic cancer لقوا انه ال neutrophil لها قدره على لها يعني تزيد من ال cancer، يعني enhance the cancer. بال prostate cancer اكو بحوث انه ال neutrophil لها قدره على ال NETosis، اللي هو هذا ال DNA اللي اشرت عليه، تغلف الخلية السرطانية بحيث انه T cell ما تجي حتى تقتل الخليه. فاكو هواية بحوث انه الخلية السرطانية لها قدره على تغيير المناعة يعني بصورة عامه، والمناعة تلعب دور جدا مهم في تطوير ال cancer مع يعني المناعه. بالنسبة لل genotherapy دكتور، سؤال، يعني احنا هسه احنا ال cancer نقدر نعالجه بالمختبر بالنسبة بال genotherapy، مثل ما هسه انا جاي يعني هاي شفتكم هاي الصورة اللي هو shRNA، هو delete يعني gene which is هو oncogene، هو ال STAT 5، very important to the proliferation. فاذا لغينا هذا الجين، هو ما لغينا، هاي مو CRISPR، بال CRISPR نلغي، بس بال shRNA ما نلغي، نلغي بس ال mRNA يعني حتى ما يتحول الى بروتين. فمن نلغي، الخلية بعد ما تنمو، توقف، تبقى تظل في مرحلة ال quiescence بالضبط، انه ما يصير بها proliferation. احنا نقدر نعالجه بالمختبر بال genotherapy. المشكلة شنو؟ انه من تروح بال human، STAT 5 كلش مهم، موجود بكل الخلايا يعني، وهو حتى له فائدة بال immunity. فانا اذا اقلله يعني بالجسم الانسان راح اقلل يعني ال immunity efficiency، لان STAT 5 لقوا انه هو regulate ال macrophage، ال T cells وال neutrophil. هي هاي المشكله. المشكلة انه احنا اذا نقدر نوصل الى تقنية تروح فقط للخليه السرطانيه، وهو هذا جاي يصير، طبعا اكو بحوث هواية بالموضوع، نقدر يعني يكون target only cancer cell. بس المشكلة احنا نقدر نعالجه بالمختبر، بالجسم الحي هاي البروتينات وال kinases موجودة بكل الخلايا. بالاضافة بالنسبة لل CRISPR، CRISPR مثلا اللي هي تقنية يعني حتى تلغي الجين، جزء من الجين او جزء function من الجين، لها يصح احنا نصيح يعني ما يصح لها off targeting، يعني قد هي راح تسوي mutation. من نسوي mutation بعد يعني you cannot control it، يعني احنا بالمختبر ما نقدر نسيطر عليها، كيف اذا داخل الجسم الحي؟ فيعني شوية genotherapy بعد في بداياته، يعني احنا نقدر نعالجه بالمختبر، بس خارج الجسم الحي، بالجسم الحي شوية يعني more challenging خلينا نقول. بالنسبة للاندروجين دكتور، الاندروجين هو جدا مهم بالخليه، يعني خليه مو بس بالبروستيت، حتى بال immunity له جدا فائدة مهمه، ولقوا فائده، فهو جدا مفيد. ال prostate cancer هو عادة هو مو سبب الاندروجين، سببه انه هواية اسباب، يعني منها يعني mutation، genetic abnormality، يعني هواية اسباب. يعني مثلا حتى مثلا بالاصحاب البشرة السوداء يصابون بصورة سريعة ويموتون بسرعه، والمرض يصير كلش aggressive عندهم. منع يعني هواية اكو نظريات بيه، بس بعد يعني العلم جاي يكشف الموضوع. ال Asian اقل، واقل ناس ينصابون بالعالم هم اليابانيين. يعني البحوث العلمية تشير الى انه نوعية وطبيعه الغذاء تلعب دور مهم يعني بنشوء ال cancer in general وال prostate cancer specifically. ارجو انه جاوبت على الاسئله. شكرا جزيلا، شكرا. الاخوان الحضور، اذا ما عندكم سؤال اشكركم جزيل الشكر، والحقيقة اشكر المحاضر على هذه المحاضرة القيمه، وان شاء الله يوم بعد غد عندنا محاضرة اخرى وراح نسوي share لل folder، ونتمنى حضوركم. شكرا والى اللقاء. ممنون دكتور، شكرا جزيلا. شكرا شكرا.